ase oroboti orwo. William Phiri Nyamongo korwa ase ekenyoro kia Moriango, ensemo ya Nyaura, Kitutu Central Ward, Nyaribari Chache County ya Kisii, osorero nigo akwa amabuta nabamenyi korwa chinyomba chire ime ya Kisii Central erio komosiira bene anyare kominyokia gokerigia ekerogo kia Nyaribari Chache. Ase enkwana yaye Phiri nigo abakera mbuya mono ase okomwanchera komosokia Origie chikura ebunge ya Nyaribari Church ase boigo abariere eira yogochia kobakonya naboigo gokonya omonyaribari bwensi omorikiti Wycliffe Tyson Manyara norobochurwa ase enchera yogoikerana. Korwa ekenyoro kia Mwamoriango, ensemo ya Nyaura Kisii Central Ward, Nyaribari Church Kisii County, omobaso o rero mbamosabera na komwanchera William Bill Nyamongo koboria oborai ase ebunge ya Nyaribari Church. Totare amo nere, omoe chisemi, omoe obong'aini. Abamenyi abwo korwa ewodi ya Kisii Central nigo bamwaka amafuta boigo barua chiira buna ngochia komosiira bare ase boigo abande bagania achie kobakorera amagenderero. Intwe twaigure buya, twagokire, nonya namache konya ntobwati, bono buna omwana oito asokire, twagokire ache atoroserie epaara na amache, naende korwa twamwancheire, twarakwanire egento eke engaki entambe, lakini rero buna twabarangeire iga, igo tokobasaba motoe amagoro mwensi pi. Omwana oyo oito twamosokiri asoke isiko arigie obogambi, naende tomoe amagoro twensi, abang'ina, abagaaka, abasae. Obokong'u tobwate aiga, intwe ntori banto ba mochere, ntori banto ba ng'ende intwe totagete amagenderero. Eki nakio egento ekemo twamosokeiri. Egento kende, Bara nchiraremwa, binto mbiri gokorwa buya buna etakeire. Ebi nabio twamosokeiri, naende twamoruseirie ekobima, twamoira okoboko rero buna intwe abagaaka. Naende oteeme oete kera ase obakonye. Intwe bono egento totagete, chipara echi chirabe, mache ntobwati aa, monto twamochorete ntwana gokora ki? Ntwana komora. Gose bono abanto baminto? Inche buna omorugi oye, nkobatebia egeita nkeigoire, amache y'okonywa naro, oyo oratake konywa echae nero, karibu. Ase engwana ya Billy Nyamongo nigo abaakera ng'a mbuya mono ase okomwanchera komosokia korigia chikura ebunge ya Nyaribari Chache, ase boigo abariera eira nachie kobakonya naboigo gokonya omonyaribari bwensi. Na abanto baito, abanto baminto ba Kisii Central, abwo ngwakera buya mono ase okong'endosi. Now that mwang'endosiri, tindi gotigera iga abwo. Bono nigo ntagete gochaka egasi kabisa, nchake egasi immediately, Nyaribari Church must be transformed. Ntagete gochaka egento gekorokwa buna Nyaribari Church enyia, Nyaribari Church empya, ase amagenderero are, Nyaribari Church y'amagenderero buna eria enkoro eria ya kina Omanga, ya kina James Nyamweya, tari eye ye ching'ende na omochere, lakini Nyaribari Church eria ebwate amagenderero. Boigo Phil Nyamongo nigo ateba buna Ere nigo are ase ensemo eria ekoamereria eserekari ase amwakera Fred Okengo Matiang'i ekoko. Buna nabatebi inche, iga nde ase eparty ya Jubilee, na kamoranche mwensi pi nkobabori, tiga to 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 tolaini nyuma ya omweshimiwa oito okorokwa Fred Okengo Matiang'i. Okay, bas egasi nimbakorere tinkoba let down. Mang'ana a chigoon, tindi mang'ana ase amang'ana a chigoon inche buna nde iga, I condemn chigoons, I condemn them. Koripotera egetembe korwa Nyaura, Kisii Central Ward, Nyaribari Chache, Kisii County, inche Wycliffe Tyson.